Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Йӕ рӕстӕгыл ӕрцыд йӕ рӕстӕгыл афон ӕмӕ уын хъарм саламттӕ ӕрвитынц Къутӕрты Аида ӕмӕ Моргуаты Лада. Бузныг. Уӕдӕ Лада хъармы кой, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы не скодта. Нӕ мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр ма хабӕрттӕм йӕ хъус дары, уый мӕхӕдӕг дӕр уынын, мӕнӕ куы фӕкусӕм, уӕддӕр. Ӕмӕ куыд зонут, афтӕмӕй абонӕй фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ахӕццӕ хъармдӕттӕны ӕмгъуыд. Ома, горӕты администрацийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ ӕмӕ паддзахадон кусӕндӕттӕм абонӕй фӕстӕмӕ хъарм нал дӕтдзысты. Хъармгӕнӕнты разамонджытӕн та уыциу рӕстӕг бахӕс кодтой куыстуӕтты техникон уавӕрмӕ ӕркӕсын, кӕд дзы истӕмӕ аиппытӕ ӕрхӕссӕн ис, уӕд сӕ хъуамӕ ӕвӕстиатӕй фехъусын кӕной. Айдауыда дӕ куыд фӕндыдис, уалдзӕг йӕ тӕмӕны бацыд. Мӕнмӕ ма кӕс, цы хъусынгӕнинагыл сӕмбӕлдтӕн, уый. Баст у ахуыргӕнӕн дӕттимӕ ӕмӕ студенттимӕ бирӕ цы бӕрӕгбонмӕ фенхъӕлмӕ кӕсынц, уыимӕ. Райдыдта студентон уалдзӕг, 3500 студентӕй фылдӕр бацархайдзысты ацы фестивалы. Хуыздӕрты равзардзысты 12 апрелы кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ куы скӕной, уӕд. Ӕмӕ, дам, сессия сессимӕ цӕрын студент, ома хъӕлдзӕгӕй цӕрафтӕн фӕзӕгъынц. Хӕлӕг сӕм кӕныс? Хӕлӕг нӕ, фӕлӕ тӕхуды. Цӕй уӕдӕ тӕхуды райдайӕм нӕ равдыст. Райдайӕм. Уырыссаг ӕмбисондау сыгъдӕг брон кӕм нӕ кӕнынц, уым у, мӕрзгӕ кӕм кӕнынц, уым нӕ, фӕлӕ, чи зоны, ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ йӕ рӕстӕджы Петр Фыццаг сфидар кодта уагӕвӕрд Мӕскуыйы уынгтӕ ӕфснайыны тыххӕй. Чи нӕ байхъуыстаид йӕ уынаффӕмӕ, уый та карзӕй ӕфхӕрдтаиккой. Фыццаг ӕфснайджытӕ Уӕрӕсейы фӕзындысты паддзах Алексей Михаилы фырты заман. Уӕдӕ уӕдӕй сфидар кодта горӕт сыгъдӕгӕй дарыны фӕтк, зӕгъгӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ уырдыгӕй райдыдта Уӕрӕсейы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады истори. Фӕлӕ уӕддӕр Мӕскуыйы ӕфснайдмӕ зӕрдӕ хсайдта ӕмӕ адӕмы хсӕн парахат кодтой хӕцгӕ низтӕ. Афтӕмӕй фарӕстӕм апрелы раст 325 азы размӕ Петр Фыццаг сфидар кодта, раздӕр цы закъоны кой кодтам, уый. Гъдаухалджыты адӕмы цӕсты цур надтой ехсӕй, кодтой сӕ ивар дӕр. Адӕймаг цас тынгдӕр фехӕлдтаид закъон, уыйас тынгдӕр надыл уадаид, уӕдӕ уӕдӕй фылдӕр ивар дӕр кодтой. Суанг дӕ сомы онг йӕ рӕстӕджы уый бӕркадджын ӕхца уыд. Бафыстой сӕ-иу иу фӕстӕ уынгтӕ чи марзта, уыдонӕн. Ай дӕ мӕ зӕрдӕ мӕм афтӕ дзуры, ӕмӕ уыцы закъон абон дӕр кусы, зӕгъгӕ, уӕд цас ехсӕй нӕминӕгтӕ фениккам, уӕлдайдӕр та фӕстаг бонты. Дӕ хызыны нӕй мыййаг уыцы ехс, Лада? Нӕма, фӕлӕ искуыд самал кӕндзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ. Уӕдӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр ӕнӕ коммуналон лӕггӕдтӕ ныры дуджы цард фидаугӕ дӕр нал скӕнид. Стӕй канд уыдоныл нӕ цӕуы ныхас. Бирӕ ис ахӕм службӕтӕ ӕмӕ бахъуаджы сахат адӕймаджы фарсмӕ чи балӕууы. Зӕгъӕм, зынгсирвӕзтытӕ ӕмӕ донивылдтытимӕ тохгӕнджытӕ дӕр. Уӕвгӕ, ӕрдзы ныхмӕ лӕууын зын у, фӕлӕ йын йӕ хивӕнд митӕм адӕймаг рагацау йӕхи куы бацӕттӕ кӕна, уӕд фыдбылызы фӕстиуджытӕ дӕр ӕнцондӕр иуварсгонд цӕудзысты. Ахсджиаг рӕстӕг ралӕууӕд ныр. Тӕссаг у донивылдтытӕ ӕмӕ зынгсирвӕзтӕй. Цавӕр мадзӕлттӕ аразын хъӕуы, цӕмӕй ӕрдзон фыдбылызы азарӕй адӕм ӕфхӕрд ма баййафой, ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл мах дзурӕм нӕ уазджытимӕ. Уыдон та сты Алагиры районы граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хайады сӕргълӕууӕг Гатеты Таймураз ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты разамынды цӕстдард ӕмӕ профилактикон куысты хайады хицау хӕдивӕг Хъайырты Зауыр. Уӕ зӕр хорз. Уый зӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ай дӕу афтӕ баныхас кӕнӕм. Зауыр нын дзурдзӕнис зынгсирвӕзты тыххӕй. Таймураз та донивылдтыты ныхмӕ цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уый. Уый тыххӕй ма ды граждайнаг оборона уырыссагауӕй зӕгъон нӕ кӕй хонынц, о, хъахъхъӕнӕг. Уыдоны фарстатӕ лыг кӕныс Алагиры районы. Алагиры район та нӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн куыд уыдыстӕм, афтӕмӕй иумӕ дыууӕ хатты доны азарӕй ӕфхӕрд нӕ баййӕфта, ома ӕрдзон фыдбылызты. Сӕ тыхджындӕртӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъуыды кӕндзынӕ. О, хъуыды сӕ кӕнын куыннӕ сӕ хъуыды кӕнын. Уыцы рӕстӕг куыстон, кусын 1995 азы уыцы куысты бынаты. Мӕ тӕккӕ тыхджындӕр дон раивылдтӕ нӕм уыдис. Ну, 2002 азы уый бынтон диссаг уыди. Дыууӕ комы дӕр, Алагир комы, Куырттаты ком дӕр ныххафта фӕндӕгтӕ, ну, хӕдзӕрттӕ. Дыккаг та нӕм уыдис 2010 азы. Дыууӕ ӕрдзы фыдбылыз дӕр цыдысты тӕркъӕвдаты аххосӕй мӕ уыдысты мӕйтӕй хурхӕтӕн мӕй уыдысты. На, ӕппӕт фылдӕр фыдбылызтӕ нӕм хӕссы мах районӕн, Алагиры районӕн хурхӕтӕн мӕй. Ну, мӕнӕ йӕ зӕрдӕвӕрӕн мӕй дӕр руар тӕркъа, фӕлӕ бынтон афтӕ нӕ бахъыгдард. Сер ӕз цас кусын, 28 азмӕ зой рахатыдтӕн мӕ хурхӕтӕн мӕйӕ. Иугӕр Алагиры комы кӕйттӕ скодтай, уӕд мӕнӕ айда дӕхӕдӕг дӕр дзы куы уыдтӕ, Садоны ӕртӕккӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ гыццылгай ногӕй райдыдта цӕрын, фӕлӕ уыцы рӕстӕг адӕм вертолеттӕй сӕ ластой, мӕхӕдӕг дӕр дзы уыдтӕн ӕвдисӕн, куыд журналист, афтӕ цыдыстӕм ӕмӕ. Уӕлӕ Джызӕлы бынӕй, о, мӕхӕдӕг дӕр иу уым уыдтӕн. Ер, цӕмӕй ногӕй та ахӕм зындзинӕдтӕ ма рцӕуа, уый тыххӕй цы аразут? Мах, махӕй цы аразгӕ уый кӕнӕм. Ер мӕнӕ ӕртхъирӕн мӕйы кӕрон ахӕм къамис нӕм и, мӕ уыцы къамис мах рахӕссӕм ахӕм уынаффӕ. Хъӕуы хицӕуттӕ Алагиры хицауӕн раттӕм, скӕнӕм сын уынаффӕ, цӕмӕй махӕн нӕ бон цы у, къанӕуттӕ, уынгты цы къанӕуттӕ и, уыдон ссыгъдӕг кӕной, цӕмӕй къӕвда куы руара, сӕрибарӕй дон цӕуа уыцы къанӕутты, стӕй сӕ хидты бынтӕ фенынмӕ, кӕм дзы къалиутӕ вӕййы, кӕм дзы ботълатӕ, цыдӕртӕ дзы вӕййы, цӕмӕй сӕрибарӕй дзы дон ацӕуа, куы ныддынджыр уа дон. Зӕгъыс, уымӕй размӕ дӕр мӕ ныр дӕр ма ныхас кодта, ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр мын дзырдтай, ӕмӕ куыдӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй ома куыст цӕуы нӕ, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕрырдӕм исты ивы ӕви нӕ? Хуыздӕрырдӕм дын куыд зӕгъон. Стӕй цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй... Уыны, зӕгъӕм, уынын видео, нӕ? Ӕр ацы видеомӕ гӕсгӕ фидар кӕнут былгӕрӕттӕ. Уый Алагиры йӕ Ӕрдоны галиу фарс, мӕнӕ йӕ Алагиры горӕты рдӕм цы фӕндаг ис, Алагиры фӕрсты йом цалцӕг кӕнынц. Ам цавӕр дон цӕуы? Ам Ӕрдоны дон, йӕ галиу фарс Ӕрдоны донӕн, о. Мӕ йӕ ну сцалцӕг кӕнынмӕ хъавынц, афтӕ зӕгъынц, ацы аз мӕ иннӕ аз. Кӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕ иууылдӕр радтой ацы аз, уӕд ӕй ацы аз цалцӕг кӕндзысты. Кӕд нӕ радтой, уӕд ӕрдӕг ацы аз, иннӕ ӕрдӕг та баззайдзӕни уӕд иннӕ азмӕ, 2025 Фылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ацы фарстатӕ хауынц ӕрдзхъахъхъӕнынадмӕ, нӕ? Ӕрдз, ӕрдз, ӕрдз министрадмӕ хауынц ацы фарстатӕ. Мӕ ма ацы аз ма афтӕ зӕгъдзынӕн, Ну, цалдӕр азы хъавынц ма Дзуарыхъӕу, Суадагы, Ногхъӕуы, йом цы дӕттӕ кӕлы, йодон, йоцы хъӕуты мидӕг, ну, былгӕрӕттӕ сцалцӕг кӕнынмӕ. Ну, нӕхимӕ афтӕ зӕгъынц мӕ республикӕйы бӕрц ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй, хъуамӕ сӕ Мӕскуыйы радтой уыцы ӕхца. Куы нӕ сӕ радтой, та цалцӕггонд не рцӕудзысты. Фӕлӕ нӕ уый доны былтӕ сыгъдӕг кӕндзысты. Мӕнӕ йӕ рӕджы размӕ къуырийы чи уыди цыппӕрӕмы, ӕрдзы министрадӕй мӕм ӕрцыди ЗКБВУ-йӕ Западно-Каспийское бассейновое водное управление дыууӕ адӕймагы семӕ сбадт ӕмӕ Бынтон тас бынӕттӕ кӕцытӕ сты, уым ӕрзылдыстӕм, мӕ акт скӕндзысты, мӕ сӕхимӕ ӕрдзон министрадмӕ техникӕ сӕм лизингӕй райстой, мӕ гӕсгӕ 2019 азы. Мӕ кусын байдайдзысты, афтӕ загътой. Ӕцӕгӕн ма ацы фарстамӕ раздӕхдзыстӕм. Фӕлӕ ма мӕ фӕндыди бафӕрсын, уӕддӕр мӕнӕ хъӕуты кой скодтай, зӕгъгӕ, тӕссагдӕр. Мӕ ныридӕгӕн та кӕцы хъӕутӕн у се ппӕтӕй тӕссагдӕр? Афтӕ зӕгъӕн нӕй. Нӕй, нӕ? Афтӕ ис мӕ горӕты рдӕм уыцы хъӕуты руахсау бахизӕд. Йе та уыртӕ... Фарон горӕты уыдис уыцы тыхджын. Уымӕ федтай, уымӕ кӕм руардзӕн иу бӕрӕг нӕ. Махӕн нӕ дӕттӕ чи сты, уыдон иууылдӕр тӕссаг сты. Тынг тӕссаг сты иууылдӕр. Уый тыххӕй ма хӕххон дӕттӕ не сты, хохӕй Уыимӕ дӕр ӕркуыр мысӕм Урсдоны. Уый уыдис 60-ӕм азты ивгъуыды носы ӕнӕхъӕн кълас куы фесӕфтис. Уым та уыдис хӕрз гыццыл цӕугӕдон, афтӕ йӕ сӕрты ахизӕн уыдис, ӕмӕ виппайды ахӕм фыдбылыз сарӕзта. Фӕлӕ мӕм ныр Зауырмӕ ис фарста, дӕ дӕттыс мын ахӕм бар? Зауыр, хӕрзӕрӕджы ӕз мӕхӕдӕг ӕвдисӕн уыдтӕн Елхотӕй Дзӕуджыхъӕумӕ цӕугӕйӕ, ӕмӕ уым ис ӕфсӕнвӕндаг Кӕрдзынмӕ Елхоты хсӕн. Кӕмдӕр нӕм тӕккӕ видео дӕр ис, кӕд ӕй ссарон нӕ видео, нӕ режиссертӕ уӕдӕй равдисдзыстӕм, мӕхи ист кадртӕ уыдысты. Арт мӕнӕ йӕ ӕвзӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн ма дыууӕ адӕймаджы ӕмбӕрц уыдысты, ахӕм тынг сыгъдис. Уый цӕй аххосӕй ӕфсӕнвӕндагмӕ хӕстӕг уыимӕ дӕр? Уалдзӕг куы рбалӕууид, гъар рӕстӕгутӕ куы рбалӕууид, бӕхӕн алли анз дӕр и будурти цӕфсун фулдӕрӕй-фулдӕр кӕнуй. Махӕн нӕ Минстради косгутӕ алли анз дӕр уобӕл дзорӕн, ма уой кӕнун ке не нгъезуй. Мӕнӕ телевидение, радио, газетти алкӕмӕ дӕр рарветӕн хабар, ома будуртӕ ка содза, сӕ дзӕхӕрати ка арт кӕна ма еске зӕранджийнадӕ ку рхӕссонцӕ, уӕд ӕфхуӕрд ке ӕрцӕудзӕнцӕ, уобӕл. Мӕнӕ кемӕ бафарстай надбӕл, е ба фулдӕр ӕрцӕуй цӕй фудӕй. Ечи зӕнхтӕ фулдӕр ӕнцӕ кенӕ ӕнцӕ таугӕ кӕми фӕккӕнунцӕ, нӕ хуар мӕнӕ ӕндӕртӕ ма ну есчин хецӕуттӕ кенӕдта надмӕ хӕстӕг зӕнхтӕ ка нцӕ, етӕ ба ӕнцӕ райони зӕнхтӕ. Зӕгъӕн, поездӕй сахар чидӕр раппӕрста тамако дӕр гӕнӕн ис маршрутцӕн. Фулдӕр ба еуей фудӕй фӕууй кенӕ еуотӕ поездӕй цӕугӕ кенӕ машинӕй цӕугӕ еске рагӕлста цӕхӕрмӕ еуей фудӕй исцӕфстӕй. Мӕнӕ тӕвдӕ рӕстӕгутӕ кӕд ӕрлӕудтӕй уалдзӕг, уӕдӕй мах министрадӕмӕ хабар ӕрцудӕй, 132 хабари адтӕй, кӕрдӕг ке исцӕфстӕй, уӕхӕн хабар. Уӕхӕн хабар. Ма махӕн алли анз дӕр нӕ куст уобӕл арӕзт цӕуй, ма на Минстради косгутӕ еумӕйагӕй медгъуддӕгти Минстради косгути хӕццӕ гъӕутӕ ӕрӕмбурд кӕнунцӕ адӕн, администраций хецауадӕ, удта будуртӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕнцӕ, цӕмӕй сӕ батауонцӕ нанти хуар мӕнӕ ну каш фӕккӕнуй. Ма онӕн алли анз дӕр сӕ зӕрди ӕрӕфтауӕн уотӕ кӕнун ке не нгъезуй, ку кӕнонцӕ, удта уомӕн ба ес Ивар цӕудзысты. Уруссагау зӕгъдзӕн правила противопожарного режима, уоми финстӕй гъӕуама куд цӕуонцӕ ече будурти куд ӕндзаронцӕ кӕрдӕгбӕл, етӕ уоми финстонцӕ. Ныртӕккӕ нӕм спутник руаджы дӕр бӕрӕг вӕййы. Ир зӕгъӕм, йӕ быдырбарӕй дӕр нӕ басудзы, цӕмӕй цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ сылдӕр цӕуой. Ӕмӕ спутникӕй, дам, цӕст дарынц, уый цӕг у? О, е ӕцӕгӕй любой раунд дӕр кӕрдӕг ку сцӕфсуй, ма еунӕг метрӕй фулдӕр ку уа, я арте вот махмӕ ӕрбацуй мах министрадӕмӕ сразу ӕрбацуй хабар, уӕхӕн рауӕн цӕфсуй кӕрдӕг. Ма уомӕ гӕсгӕ сразу хабар тагъд ӕрбацӕуй. Ма гӕсгӕ махӕн нӕ коск уордӕмӕ рацӕунцӕ, ма уже бӕрӕг фӕууй. Ма ку не оми бунати ку не ӕхсунцӕ адӕймаг, уобӕл ба гӕгъӕдитӕ скӕнунцӕ, ма оим ба цӕуй штраф, допустим, ӕнӕуой адӕймаг ку уа, уӕд фонд цуппар минемӕй фондз миней уӕнгӕ. Хӕдзарад ку уа, зӕгъӕм. Онӕбӕл бацӕуй Ну, он ба фулдӕр ӕнцӕ. Инсӕй райдайунцӕ, ма фонд сӕдейон гӕсхъӕртунцӕ и штраф такай. Ма уомӕ гӕсгӕ алли анз дӕр дзорӕн, е ба мандзарунцӕ будуртӕбӕл, зӕранджийнадӕ ӕрхӕссунцӕ хӕдзӕрттӕн, ӕрдзӕн. Уӕдӕ ахӕм фарст дӕр ма мӕм ис, хер афтӕ куы рхъуыды зынгсирвӕзтытӕ бирӕ рцӕуы зонӕй, фӕлӕ хер ахӕм мӕнӕ нӕ республикӕйы кой куы кӕнӕм, уый фӕлгӕты, уӕд уыдис ахӕм мӕнӕ ӕцӕгдӕр тынг кӕй бахъуыды кодтай, афтӕ фылдӕр зиан чи рхаста, стӕй йыл цас бахъуыд адӕм, цӕмӕй йӕ ахуыссын кӕна. Теперь мын ахӕм сӕйрагдӕр цы рцӕуы тертӕккӕ дӕ хъуыдымӕ? Стӕй тӕссагдӕр. Ӕвӕццӕгӕн. Ну, тӕккӕ фӕстаг мӕнӕ мӕ зӕрди ка ӕрӕфтуй, е адтӕй мӕнӕ Фара, Алагирский райони, уоми. Ма бацӕун дӕр имӕ на адтӕй хонхи фарсбӕл ма еуеми цӕфстӕй, ӕвӕдзи адӕн си чукустонцӕ ма кенӕ цауӕйнӕнттӕ адтӕнцӕ, кенӕ берӕ адӕн нӕмӕ цӕуй нур нӕ рӕсугъддзийнӕдтӕ фенунмӕ. Ма уӕмӕ ка адтӕй, уӕхӕнттӕ ӕвӕдзи еске кенӕ ну зинг ниггӕлстонцӕ ма уомӕй исцӕфстӕй. Ма махӕн нӕ министради косгутӕ дууӕ къуӕрей еубӕл фӕййархайдтонцӕ, цӕмӕй не хуссун кӕнонцӕ, не хуссун кӕнӕн ба ин нӕййес, уой туххӕн ӕма машинӕмӕ нӕ бацӕудзӕнӕй, къахӕй ба ну нур мах косӕг дӕр цӕйбӕрцӕ фӕххӕсса йӕ рагъе дон, цӕмӕй не хуссун кӕна. Ма рӕстӕг ба куд загътон, уотӕ тӕвдӕ рӕстӕгутӕ ралӕудтӕй, хор кастӕй, махистан цалдӕм уарунтӕ рлӕууа. Ӕма вертолетӕй нӕ уыдис ахӕм хӕдтӕхӕгӕй донор апырх кӕнын? Уомӕн дӕр гъуддаг уотӕ ма хонхи ке уомӕ гӕсгӕ думгитӕ ку фӕууидет дӕр нӕ фӕразунцӕ стӕхун. Ахӕссынц, ӕвӕццӕгӕн, Уӕвгӕ та хохы вертолеттӕн дӕр зын у, мӕнӕ дӕ бон куы кой кодтай Садоны тыхджын. Мӕнӕ ахӕм вертолеттӕ Мӕнӕ уӕд адӕмы куы ирвӕзын кодтой Садонӕй, уӕд дзы мах дӕр нӕ тахтыстӕм, мӕ иу ран-иу афтӕ уыдис, ӕмӕ адӕм афӕлдӕхтысты уый тыххӕй ӕмӕ хохы зын у, уым кӕмдӕр тел дӕр цӕуы ӕмӕ йыл куы фӕхӕца, уӕд Стӕй дзы дымгӕ нӕ фӕкӕны мӕ тынг Мӕнӕ Зауыр загъта, ӕртыккӕмӕ Зауыр загъта, адӕм цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ зынг ма акалой. Фӕлӕ донивылдты кой кӕнӕм, уӕд ам фылдӕр ӕрдз йӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн Ӕрдзы аххосӕй вӕййы доны раивылд, мит тайын уыйбӕрцыл ницы йӕд кӕны ахады, йе къӕвдатӕ къӕвдатӕ. 2000 дыккӕгӕм аз дӕр ахӕм къӕвдатӕ. Уалдзӕджы мит кӕй фӕтайы, уый дзы афтӕ бӕрӕг нӕу. Уыйбӕрц зиан не рхӕссы уыцы мит. Уӕдӕ мӕнӕ Рахизӕм нӕ, уӕдӕ ма нын уацхӕссӕг дӕр. О, фӕлӕ уал уымӕй размӕ зӕгъын хъӕуы, Лада, нӕ? Зӕгъӕм, уӕддӕр нӕ куысты фӕткмӕ гӕсгӕ мах цӕмӕн вӕййӕм ӕвдисӕн, уый дӕр. Зӕгъӕм ӕй, донивылдтӕ цы зиан хӕссынц, уымӕн ныхас канд адӕмон хӕдзарадыл нӕ цӕуы, фыдбылызтӕ бахъыгдарынц хицӕн адӕймӕгты дӕр. Арӕх ахӕм бӕллӕх дӕр цӕуы цӕугӕдӕттӕм хӕстӕг хъӕуты. Саулаты Дзерассӕ нын радзурдзӕн, цалдӕр азмӕ республикӕйы цы ӕрдзон фыдбылызтӕ ӕрцыд, уыдоны тыххӕй фылдӕр донивылдтимӕ баст. Уе зӕр хорз, Лад ӕмӕ Аидӕ. Афӕдзы хъарм афонтӕ канд цъӕх бӕлӕстӕ ӕмӕ цъиуты цъыбар-цъыбурӕй бӕрӕг нӕ дарынц, ӕрдзон фыдбылызтӕ дӕр арӕх ӕрцӕуынц. 2000 дыккӕгӕм азы нӕ республикӕйы июлы мӕй ӕртӕ боны къӕвдайӕ уарынӕй не нцадис. Дон фӕндӕгтӕ бахордта, цалдӕр хъӕуӕй рацӕуӕн нал уыдис, суанг ма дзы иуӕй-иутӕм бафтӕн уыдис ӕрмӕстдӕр вертолетӕй. Уыцы донивылдтытӕ тынг бахъыгдардтой Садон ӕмӕ Галоны поселоктӕ. Бамыр Садоны зды ӕмӕ цинчы комбинаты уынӕр. Бирӕ адӕм баззадысты ӕгуыст ӕмӕ ӕнӕхӕдзарӕй. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый агъоммӕ ахӕм къӕвдатӕ ӕрцыдысты 40 азы размӕ. 2000 фарӕстӕм азы Дзӕуджыхъӕуы алы квадратон метрыл дӕр 40 минутмӕ ӕруарыд 42 литры къӕвдайы дон. Уынгты цыхцырджытӕ сыххуытт кодтой. Дымгӕ лыстӕг къӕцӕлтау фӕндаджы былтыл афӕлдӕхта ӕнусон бӕлӕстӕ. Ацӕуӕнтӕ ӕрӕхгӕдтой, фистӕгӕй нӕ, фӕлӕ дзы уӕззау техникӕйыл дӕр ахизӕн нал уыд. Иннӕ хатт ӕрдзы знӕт цӕф Ирыстоныл ӕрцыд афӕдзы фӕстӕ. 2010 азы тыхджын тӕркъӕвдатӕ фехӕлдтой дӕс хидӕй фылдӕр, фӕндӕгтӕ быдыртӕ та фӕластой. Алагиры, Дыгуры ӕмӕ Ӕрыдоны районты хъӕуты цӕрджытӕ баззадысты ӕнӕ газ ӕмӕ рухсӕй къуырийы мгъуыдмӕ. Хъыгдард баййӕфта Алайнаг моладзандон дӕр. Моладзантӕ ӕд уазджытӕ сӕхӕдӕг быцӕуттӕ арӕзтой, цӕмӕй дон йӕ былтӕй ма акӕла. Нӕ республикӕйы хицауады бахъуыд 214 милуан сомы радих кӕнын, цӕмӕй уыцы ӕрдзон фыдбылызты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕной. 2011 азы та ӕрдз йӕ хивӕнд митӕ ногӕй фенын кодта. Ацы хатт тыхджын къӕвдатӕ ихимӕ бахъыгдардтой Ӕрыдоны районы цӕрджыты. 2017 азы та Алагиры районы дон фӕласта бирӕгъзӕнг ӕмӕ Црауы хидтӕ. Адӕм баззадысты ӕнӕнуазыны дон ӕмӕ газӕй. Уӕвгӕ, Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ дӕр хаттӕй-хатт свӕййынц бӕлӕгътӕн бӕзгӕ. Ӕнӕуыдонӕй сыл ацӕуӕн нал вӕййы. Уавӕр нырма нывыл нӕу, афтӕмӕй та тыхджын къӕвдаты заман ралӕууыд. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ фыдбылызтӕ афтӕ сарӕх сты, уӕлдӕфы температурӕ фылдӕр кӕй кӕны ӕмӕ мит кӕй тайы, уымӕн. Уыцы фӕзындмӕ та бафтынц тӕрккъӕвдаты дӕттӕ ӕмӕ ӕрдзимӕ тох кӕнын бахъӕуы. Ӕмбулӕг чи разындзӕн, уый зын зӕгъӕн вӕййы. Лада, Аида, мӕ зӕгъинӕгтӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты, дарддӕр сымах. Бузныг Дзерассӕйӕн. Уӕвгӕ, мӕн ӕрдӕбон куыд загътай, канд ӕрдзы аххосӕй нӕ вӕййы, фӕлӕ ма Ерманы Оренбурджы раджы цы фыдбылыз ӕрцыдис, уымӕ дамбӕ ратыдта дыууӕртӕ боны размӕ, уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Йӕ фӕстиуджытӕ та йын аразынц, ӕмӕ зӕгъӕм, зынг зӕгъынӕй куыд фӕзӕгъынц, ком нӕ судзы, мах ахӕм цаутӕм Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ цӕттӕ стӕм. Кувдзыстӕм, цӕмӕй нума алцӕуой. Уӕдӕ ӕрдӕбон Лада дзырдта, ома уыцы бӕллӕхы тыххӕй мын Оренбурджы чи рцыди, уый. Ӕмӕ зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уыцы бӕллӕхы цауты хсӕн абон фӕзынд иу зӕрдӕлӕууӕн хъусынгӕнинаг, ома сӕйрагдӕр уый уыдзӕн Орскы доны ӕмвӕзад чысылӕй, чысылгай къаддӕр кӕнын райдыдта. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд бынтон ӕхсызгон, ну, цау нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ӕй зӕгъын хъӕуы, хъуыддаг хуыздӕрырдӕм кӕй ивы, уый. Уӕвгӕ Петр фыццагӕй райдыдтам, ӕмӕ уӕды гӕнӕнтӕ ӕмӕ абоны гӕнӕнтӕ иу не сты, уӕддӕр техникон фӕрӕзтӕй дӕр ифтонгдӕр стӕм ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, цыфӕнды зын сахат дӕр. Фыццаджыдӕр иумӕ кӕй хъӕуы ӕрбалӕууын адӕмы ӕмдых уӕвын, дыккаджы та архайын раст. Бузныг уын. Кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Бузныг. Уӕдӕй дӕ. Рекламӕйы фӕстӕ. Фембӕлдзыстӕм та.